Constableni nogo burung rang mankha viral video no chetchowai naijakha hastini naimuthang rokbai sebokni norjakha khoroksa police constable no romjakha khorokbano kubuitamo cheri tongkha IG Mataibus kango burung rang bedawe social media wo post klaimani khoroksa police constable ni bihik o video no nugui khamithigui kushu koklam no anglaikha o khebo a video belai no pirjakha paithago montri okrada kima bai kubui tamo cheri nainani jengkha naimothang rok DGP ni naikolma bai khoroksa IG ni bisinte chetchoi amjogui naijakha poila cherkheno police constable Pius Debormano suspend khlaika hini shawi mankha abono kari video nukjaknai bini bihik no romoi fanke koklam sangjakmani kok abahaino patibuk salka naimuthang khorni khoroksa bri constable khoboi teibo kushu naimuthang rok tai borongni nukhungni borok rok no bo fanke sangjagui tongmani tabuk IG seri nai tongmani kokno saphano oburung rang rok boroni sakpaika aborok no tei mongsa khuk khengya ko tabuk sak jorate धलाई जला में एक पुलिस कांस्टेबल के घर से बहुत पैसा मिला है, तो इस विषय में पुलिस क्या विचार करने वाला है? अभी एक केस तो रजिस्टर हुआ है, उसका छानबीन चल रहा है, तो पैसा तो मिला नहीं है। जो मीडिया रिपोर्ट है, जो वीडियो हमारे पास आया है, उसका छानबीन चल रहा है। अभी इन्वेस्टिगेशन जो भी आएगा आप लोग को बता दिया जाएगा। थैंक यू सर। Ambasha naimuthang khorni naimuthang rok te aguli NCC naimuthang khorni naimuthang rok thansake kathawi cheri tonglaimani kokno bo shawi mankha haifano orang rok borni sakpaika khok khengyani bagai kabang kokno khame thiklaijak Bureau Report News Now